Bismillah, dans cette vidéo, on va discuter de la relation entre le champ E et le différent de potentiel d'état V. Donc, donc, une distribution de charge, on a deux termes. Le premier terme, le champ électrique E. Le deuxième terme, le champ électrique, déjà dans la vidéo qui est deux méthodes pour calculer, soit la loi de Coulomb, soit كتستخدم la théorème de Gauss. ولا deuxième terme اللي كنتكلم عليه اللي هو اللي غنشوفو في هاد السلسلة ديال الفيديوهات هو le différent de potentiel. Donc le différent de potentiel dû à la distribution de charge. Donc la première cas, je fais la relation entre le champ E et les différents de potentiel dans le cas de E est non uniforme. C'est-à-dire le champ E n'est pas constant. Le champ E n'est pas constant. كنمثلوه بحال هاد الخطوط يعني عوجة. أما فاش يكون uniforme كنمثلوه بخط مستقيم. Donc par exemple, le différent de potentiel dû à cette champ électrique, dû à cette distribution de charge qui crée le champ électrique E entre deux points A et P dans un champ électrique non uniforme. Donc كيف كتعرفوا في الميكانيك أن le différent d'énergie potentielle, différent d'énergie potentielle entre A et P كيساوي ناقص le travail dû à la force électrique entre A et B. Donc ناقص كيف كتعرفوا ان فاش يكون عندنا واحد لا فورس اللي ني با يونيفورم يعني ني با يونيفورم بحال هاد لو كا مادام عندنا الشون الكتريك ني با يونيفورم عندنا اون فورس ني با يونيفورم دونك كنستخدمو الانتغرال دونك ناقص الانتغرال من ار بي ديال لا فورس اللي هي ني با يونيفورم فوا دي ال c'est-à-dire كناخدو واحد لو بتيت élément دو سيغمون دي ال فيه واحد لا فورس اف اللي هي ني با يونيفورم وكنبقى نانتيغري هاد وكناخدو لو لون ديال هاد لو في كامل لو بتيت élément دي ال فوا لا فورس اف لو بتيت élément دي ال فوا لا فورس اف وكنانتيغري من اف فوا دي ال باش نحصل على le travail de champ électrique entre A et B. Voilà. Donc, عندنا قاعدة كتقول أن le différent de potentiel qui fait le différent d'énergie potentielle sur la charge Q. C'est-à-dire هنا عندنا واحد la charge Q. هذه charge Q هي اللي كنحركوها من A ل B avec une champ électrique E n'est pas uniforme. Donc voilà, donc كما قلنا أن le différent d'énergie potentielle qui يساوي ناقص W اللي هو le travail dû à la force électrique entre A et B sur la charge Q. La charge Q هي اللي كنحركوها من le point A le point B. Donc le W le travail شنو كيساوي donc كنديرو ناقص الانتغرال من A ل B le travail هو F fois DL Q constant يمكننا ندخلوه الانتغرال. donc كيف كتعرفوا ان F sur Q شنو هو le champ électrique E. donc العلاقة اللي كنحصلوا عليها في النهاية هي أن le différent d'énergie, le différent de potentiel, le différence de potentiel entre deux points A et B dû à une champ électrique n'est pas uniforme et كتساوي ناقص الانتغرال من A ل B ديال E fois dl E fois dl. donc d'abord نشوفوا le cas ديال E est uniforme. donc d'abord نشوفوا dans le cas ديال واحد le champ E est uniforme. donc كيف قلنا أنا فاش يكون عندنا deux plans اللي هما deux plans de même distribution de charge mais de signe opposé, c'est-à-dire l'un est positif et l'autre est négatif, donc تكون entre les deux une champ اللي هو uniforme E. donc d'abord غادي نشوفوا dans ce cas le différent de potentiel entre les deux plans infinis A et B شنو كيساوي. donc كما قلنا ان delta V entre A et B كتساوي ناقص الانتغرال من A ل B ديال E fois dl. donc E سكالير dl شنو كتساوي ناقص E dl كوسينوس ثيتا. donc كيف كتلاحظوا ان le champ E و le petit élément de segment dl عندهم le même
la même direction. Donc كنقولوا ان دونك كوسين يعني الزاويه ما بين والدائره كتساوي 0 وكوسين الزيرو شنو كيساوي 1. دونك دلتا في كيساوي ناقص و كما قلنا هنا في هذا لوكا اي يونيفورم c'est-à-dire est constant le long entre les deux plans infinis. Donc عطينا دلتا في كتساوي ناقص parce que constant كنخرجو من الانتغرال 3 كنخرجو من الانتغرال من ال بي ديال دي ال. دونك الانتغرال من ال بي ديال دي ال شنو هو لا ديستانس entre les deux plans infinis ديال دي. Donc la différence de potentiel entre A et B شنو كيساوي ناقص fois دي كيساوي ناقص le champ électrique entre les deux plans infinis fois la distance entre les deux plans infinis. Donc c'est le cas si seulement le champ E est uniforme. Là le champ E n'est pas uniforme, c'est-à-dire n'est pas constant, كنستخدموا هاد العلاقة هادي. شكرا.